Değerli arkadaşlar, yoksul ailelerde yetersiz beslenmeyle başlayan gebelik süreci çocuğun zihinsel ve fiziksel gelişimini olumsuz etkilemektedir. İlerleyen yaşlarda yoksulluk, yetersiz beslenme, evde uygun çalışma ortamının olmaması gibi faktörler çocuğun akademik başarısını düşürmektedir. Zaten yoksulluk başlı başına nitelikli eğitime ulaşma konusunda bir engeldir. Akranlarıyla aynı imkanlara sahip olmayan çocuk sosyal dışlanmışlık duygusu yaşamaya başlar. Dolayısıyla yavaş yavaş eğitim hayatından uzaklaşarak iş gücü piyasalarına doğru yönelir. İş gücü piyasalarına girmesindeki en büyük amaç yoksul ailesine yardımcı olmaktır. İşte tam da bu anlamda yoksulluk döngüsü kendisini gösterir ve bu sarmal başlar. En kısa ve yalın anlatımıyla yoksulluk döngüsü budur.